hitin ka rak thok cih mei ding. A hmaisa bik ah Bible kan neih dan timi te kan zoh tlang ding. Bible kan neih dan timi kan zoh tlang ding. A pakhatnak ah kan Bible hi Pathian ihsin a rami si. Hitawkah kan Bible hi leilung ihsin a ṭo a si miah lo. Bible cu Pathian hnen ihsin a rami si. Pathian a um ih Pathian cu thutak a si. Pathian cu thutak a si ruangah kumkhua in thutak timi cu rak um cia. Leilung tlun minung pawl in thutak kan phuah thei lamlam lo. Kumkhua in Pathian hi thutak a rak si. Hmaisa in siar ka duhmi cu John a tumpi 17 a fate 17nak kan rak siar ta ding. John a tumpi 17 a fate 17nak ah. Ka rak siar ding. Annih cu thutak in na ta siter hai aw, na ṭongkam cu thutak a si. Annih cu thutak in na ta siter hai aw, na ṭongkam cu thutak a si. Curuangah Pathian hnenah kumkhua in Pathian hi thutak a rak si ringring ih a ṭongmi pohpoh khal thutak an si. Cu ṭheh hnuah pakhatte kan hmu bet, kan zoh bet dingah John bung 1nak cang 1nak ah khan kan zoh bet ding ka duh ih John bung 1nak cang 1nak ah ziang kan hmu thei ti si len, a hramthok ah thu a rak um, cuih thu cu Pathian thawn a um ih Pathian a si a ti. A hramthok ah thu a rak um, kumkhua in thu, thutak timi a rak um cia zo. Cumi kha a si. Hitawk hi thu a timi ṭongfangte hmanmi kha logos a si. Logos timi umzia cu ziang si ti len, LOGOS ti an ngan ṭheu. Logos timi ih san cu ziang a si ti len, ruahnak thawi khatmi, fimnak thawi khatmi, san a neimi, mifim, fimnak thawi khatmi thu ti ai si. Thu tiah thu meimei a si lo. Fimnak thawi a khatmi thu a rak um, a hramthok ihsin cumi cu a rak um a si timi kha kan hmuh theimi. Curuangah thutak kan timi cu ziang vek si ti len, fimnak thawn a khatmi Pathian thutak, nunnak thawn a khatmi, a nungmi, cu ṭheh hnuah thil a ti theimi, lei le van um seh ti um theimi, khami thu kha thutak kan timi si. Cuihsin Pathian in hmin, ziangtinkim hmin a saknak, cumi cu cumi siseh, cumi cu khatin um seh a tinak ih a lairelnak hmuahhmuah kha, kha kha thutak kan timi si. Cu ṭheh hnuah Rom a tumpi 11nak kan zoh si len cu ziang kan hmu thei ti le cemnetnak lamah Pathian ih ruahnak cu, fimnak cu a va nasa lawmmam ve. Zo in so a hnenah thu pe thei um, zo in so ruahnak te pe thei um, a ruahmi hi zo in so siatsuah theitu te um timi kan hmu thei. Curuangah kumkhua in thutak a rak um zo, kan thinlung ah kan ret ding. Minung kan um hnuah kan ruah dandan in mi thutak timi kan tuah lo lawlaw. Thutak timi cu kumkhua in a um ih zohman in kan bet le kan ti danglam theihmi si lo, kumkhua Pathian thawn a ummi si timi kha hmaisa bik ah kan theih dingah thupi. Cuih kumkhua thutak cu ziangtin a rung ti si len, a hmaisa bik ah zo hnenah ha a rung phuansuah? Oral kan ti. Khinah Abraham le pawl hnenah, Job le pawl hnenah, cuihsin Noah pawl hnenah, annih pawl hnenah cun ziangtin a phuang? Ka in a phuang, ṭong in a phuang, ca in a phuang hrih lo. Cumi cu oral tiah kan komi si. Khai thutak kha Noah le pawl, Moses hlan hmuahhmuah ih ta kha, khami kha oral tiin an ko. Cumi ṭheh hnuah phuan hnuah ziang hnenah a rung phuang, ziangtin a rung um ve ti len, Moses in cuih a phuanmi pawl hmuahhmuah le a thar, a bet, a ngan, a zapi tein a ngan khum thluh. Cumi ruangah thutak timi cu a pahnihnak ah ziang a si, ngan khum in a rung um. Cucu tu kan Bible ih thukam hlun kan neihmi kha thutak ngan khummi kan rung timi a si. A pathumnak ah cun thutak ngan khummi thukam hlun vial lawngah Pathian a tawp ta maw? Tawp ta lo. Ziangtin a tuah ve? Jesuh Khrih a rung thlah ih thukam thar umnak ding lo len Pathian thutak cu minung hnen rori ah a rung thleng lala. Pathian thutak cu minung hnen rori ah a rung thleng lala. Curuangah himi Pathian thutak a rung thlen lei le van, hi kan leilung kan umnak rori ah Pathian thutak a rung thleng i mi pumpak rori in a rung thleng. Curuangah Pathian thutak timi cu mai duhduh i pumsuai le mai duhduh i mai zum hmanghmang rel si lamlam lo. Jesuh Khrih leilung tlun i a rat ah mi phuah copmi a si lo. A um taktak, amah in thu a sim, amah in thu a rel, cumi kan hmu thei. Cu ṭheh hnuah Jesuh Khrih ṭheh hnuah cun ziangtin kan hmu thei ti si len kan Baibal tui thukam thar thawkkhumnak kan hmu thei le cumi cu netabik kan hmu theimi Pathian thutak kan hnen i ummi kha rak si. Cui Baibal cu ziangtikah han ngan thluh ti si len AD 90 hrawngah khan a zapi tein an ngan thluh. Cu ṭheh hnuah, AD an ngan thluh hnuah cun ziangtin kan hmu thei? Cumi pawl cu manuscript tiin Greek ca in an rung kilkhawi vivo. Greek in an rung kilkhawi tui leilung tlunah, cui Baibal pawl cu leilung tlunah hin tui ni tiang Greek in khal tu ah hin a um lai. Manuscript timi cu Greek a ti, a si ti men lawng si lo. Kut i ngan rori mi, an copy mi, ṭha te i mithianghlim pawl in mah le mah khal thungaithlak in exercise tuah in le Pathian lamah pumpeknak taktak thawn Baibal cu an copy, an copy, an copy, Greek ca in kut ngan rori in an copy. Cumi pawl, Latin pawl, a hmaisa ahcun Latin le Greek kha hmaisa lam an si. Cuang pawl kha kan hmu theimi pawl an rak si. Cu ṭheh hnuah cui manuscript lakah phun hnih a rung ṭhen aw i, ziangtin a rung ṭhen aw ti si len, Textus Receptus timi 1400 hrawngah Erasmus in himi hi a hmaisa bik a rak tuah i, cu ṭheh hnuah khatlam tu ahcun critical text timi Westcott and Hort timi pahnih kha annih khan critical text an rak tuah. Cumi text pahnih a rung ummi ihsin ziang kan rung nei thei vivo ti si len, pakhatnak ahcun Textus Receptus lam ihsin ziang kan rung nei tu ahcun KJV le American Standard Version tivek pawl, ESV, tu ahcun ESV tla maw? Khami pathum pawl kha Textus Receptus lam ihsin kan rung neihmi pawl an rak si. Cu ṭheh hnuah, khinah critical text kan timi cu zo pawl in rung tuah vivo ti si len, UBS timi United Bible Society an si i, cun Westcott and Hort an si i, khang pawl khan rung tuah vivo. Culen kannih kan Baibal te a rung suak thlang netabik ahcun, tui kan Baibal kenmi, kan Laimi lakah Baibal pagiat kan nei. Lai ṭong in Baibal version pagiat kan nei. Chili. Ziang zate? Chili. Si maw? Pali, okay. Ziang ziang an si kha? Sia Hre Kio le mi tu le Chin Standard cun King James. Pakhat cu a hmin ka thei cia lo. Bible NT an ngan i cule cu kham nun kha cu Sam le Thufim lawng a tel khami ka thei sual lo le. Okay. A Bible a kim rori in pali a hleice in kan nei. Cumi pawl cu ziang an si ti len, Textus Receptus lam ihsin ziang kan nei, Chin King James le Chin Standard Bible timi pahnih kan nei. Khakha Textus Receptus lam ihsin, cuihsin khat lam ihsin, critical text lam ihsin ziang kan nei ti si len, Bible Thianghlim Sia Hre Kio lehmi le Sia Thang Hup i letmi Bible Pathian thu timi, Pathian thu thianghlim timi, Sia Thang Hup i letmi sah nawnpi kha rak si. Cumi kha kan nei. Curuangah tu kan Laimi khal in khatlam khatlam ta pahnih in kan nei i, curuangah khan Pathian thutak timi a rung luan lut vivo i kan Lai ṭong tiang a rung thlen dan kha a hmaisa bik in fiangte kan theih ta ding kha ka duhmi si. Khami tiang kan fiang tik lawngah, aw, tui ka Bible hi khuitawk ihsin a ra, khuitawk ihsin so himi hi ka neih timi kan thei ding i, cutikah Bible kha a zoh dan le a thlir dan kha, a thupit dan zia kha kan vung thei thiam ding tiin ka ruat. Khami tiang kan fiang maw? Khami tiang fiang lo kan um pang maw?